Vende nengen nen, Ter ka u doon je. So, ityô yam cii, nyian ka adua sha 21 hen shighe u gbilin ne. Nyian kpaa se mba van a Loho u Dedoo hen Tashan Radio wase u Tiv Catholic Link ne. Man anmgbian wase u a na se mkaanem ma Ter ma nyian ka Reverend Father Matthew Kwataven. Na se ker nen ato u ungwan a na. Nyian ka adua u sha 21 ken inyom i B. Ivangeli yase ka ken Yohane ityav 3, ivur 53 kila 59. Nyian Yesu kure ityesen na sha kwagh u bredi u uma. Lahadi mba ken ijime mbala, Yesu na ikpelaior kwaghyan. Nahan er Lahadi huror yô, shi se ungwa ivangeli i ikpelaior lu keren Yesu, nahan Yesu kaa a ve er: Ne mba keren mo ka sha ci u bredi mba yan i ya ve ne la. Eren nen tom sha kwaghyan u a lu u saan ishe ga yô. Mkaanem ma Aôndo kaa a vese ken Mateu ityav 6, ivur 33 je er: Ker nen tartor u Aôndo, tsô a mase seer ne akaa agenegh. Nahan Yesu lu wan ikpelaior kwagh er, u de u keren akaa shin tar ne, u ker kwagh u una na ve uma u tsôron yô. Shi Lahadi ugen huror yô, Yesu kaa a ikpelaior er, una ngu bredi u uma u a sen sha yô, ka er u mana mbauter vev ya ken taaikôngo kpa ve kpe kera la ga. Un ngu kwaghyan u or nana ya ve, nana zua a uma u tsôron yô. Yesu kaa a ve je er, saa or nana ya iyol na man shi nana ma awambe a na ga yô, nana zua a uma u tsôron ga. Mbayuda ve ungwa akaaôron ne cii, nahan maa kera doo ve ken ishima ga, sha ci u Yesu kaa er un ngu un u sen sha. Man Mbayuda fa Yesu er ka wan u Yosev man wan u Maria. Shi Yesu kaa er un ngu Wan u Aôndo. Shi Yesu kaa er saa or nana ya iyol na. Nahan kwagh ne za Mbayuda iyol ken ishima, sha ci u ve lu henen ve mba yer or u shin awan ngun a na va kaan er saa or nana ya iyol na. Nahan kwagh ne ngeen ve yum yô, man ve kpishi ve gba ahon ve wundu Yesu. Kwagh ne va nger Mbayuda yum, yan orgen nan iyua na tie ka ngeem yum. Nahan iyange ior la va nger hen ya na yum yô, man ka ior yan a hembe u yilan iyua na je la, ngeem yum, ngeem yum. Nahan ior ve fa ken ishima je er hingir yô, kwagh ne va nger or ne. Nahan er Mbayuda gba ahon, kwagh ne nger ve yum, ve soo u yemen nahan, Yesu hide pine mbahenen Nav er: Ne kpaa, ne mba yemene? Nahan Peteru kaa wen er: Se mba zan man pe môm môm ga. Ka we u lu mkaanem ma uma u tsôron ye. Peteru ôr ka kor mimi, ka haan me za me undu Yesu, u a lu mkaanem ma uma, ka haan me za me undu Yesu, ape zan wam ugen yô ngu ga. Ape zan wase ugen ngu ga, Peteru ôr ka kwagh u mimi. Kwagh môm shin tar ne mba Aôndo ga. Aluer se nenge ken tar wase yô, er ken tar Tiv nahan, akaa a due kpishi kpa kar yem. Yesu iyol na kaa a vese ken Mateu ityough 24, ivur 35 je er: Sha man tar vea kar kera, kpa kwaghôron u Aôndo yô, una lu gbem sha won. Nahan se nenge tar wase, akaa va kpishi, iyange ijôu ia gera bee due, i tuhwa mbatsav, i tuhwa ior, kpoghol, tsembe wou kpoghol, wan wou kpoghol, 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 kpa i kar yem. Anyankwase va, kôr mbatsav, kpa kar yem. Kpa kwaghaôndo ngu her di tsô. Ior mbagenev due ken tar wase er tahav, er tahav, wua ior sha ubuka, kpa ve kar ve yem. Or ugen aye yilan er ka Anini. Anini iyange wua ior, wua ior, wua ior, kpa a er nana, a kar a yem. Akaa ne cii a kar a yem, kpa kwaghaôndo yô, una za ma pe ga. Nahan ka kwaghôron wase u hiihii nyian ne ken takerada u Yoshua. Yoshua pine ikpelaior er: Ka an i soo er ne civir? Sha ci u ior mban ne Aôndo due a ve ken taaikôngo, va nyer a ve ken tar u Aôndo er ityendezwa a ve la yô, ior mban ne de u civir Aôndo u yan due a ve ken taaikôngo ne, yem u civir aôndo u mbagenev. Nahan Yoshua pine ve er: Ka an ne soo er ne civir? Kpa Yoshua gema kaa er mo aya wam yô, se civir Aôndo. Yoshua kav er kwagh ugen a hemba Aôndo ga yô. We man ya wou ka han ne lu civir ye? Ka orhur ikyom a tôô nor ne lu civir ye? Kpa kwagh gema ngu, aluer se kaa se se civir Aôndo yô, a gba pe se civir Aôndo sha mimi. A gba pe se hua er ikondo i iniongo er Ivangeli i Mateu ityough 22, ivur 11 nahan. Se er ishima i Aôndo, se er kwagh u a doo u ônov mba Aôndo vea er yô. Kpa kwagh ugen gema ngu yô, se mbagenev kpishi, se mba civir Aôndo sha mimi ga, ka se yer iyol ken adua sha u eren ifer. Nahan ka yilan se er se se civir Aôndo sha mimi. Mbayeikaior mbagenev ve lu hen iyou adua yô, tom ve i lu u keren kasev hen iyou adua. Nahan iyange igen yô, ve ta ihar, orgen la kaa un er, or ne mo m hemba kasev mba keren hen iyou adua ne cii. Nahan ve kaa er, to, er i lu nahan yô, iyange i Lahadi se va adua fele. Nahan se tema shin pe ka i nyôron adua la nahan, aluer kwase nan kar u u bende nan yô, u kper sha ityou. Mo kpa aluer kwase kar u m bende nan, me kper sha ityou. Nahan yange ve tema, u môm tema ken, u môm tema kera, nahan kasev lu nyôron ken adua. Nahan ngula a kenger boki na, a kper sha ityou. Ngula shi a kper sha ityou, nahan ve lu kper ngeren nger i kasev mba ve bende a ve hen iyou adua la yô. Nahan wankwagh ugen kwase na va nyôr. Nahan kpa yan na ijime a fe ka kwase na ga. Nahan maa gema a kenger boki na kera, nahan maa boki na maa kper sha ityou. Nahan maa wankwagh ne ngôr mliam, wen er, ii boki, boki ngun ka kwase wam u ken iyou kpa u kpeele. Yesu kaa a vese ken Mateu ityough 7 ivur 12 er, kwagh u u soo we or a er a we ga la, de eren a or ga. We u ngu kper sha kasev mba ior, kpa we yô, i de kera kper sha kwase wou ga, kuma sha ape kper yô, a kper a kper kwagh. Se mbagenev se va yer iyol ken adua ka u eren ifer. Yesu kaa a vese se se civir un sha mimi. Profeti Yesaia kaa wen er, ior ne i civir mo ka sha ityumbuzwa tseegh, asema ve gba icaha a mo. Profeti Yesaia ityough 29 ivur 13. Nyian Loho u Dedoo ngu kaan a vese er, kwagh môm shin tar ne hemba Aôndo ga. Nahan se civir nen Aôndo sha mimi. Nahan kpa aluer se ker se mba civir Aôndo yô, se eren ishima i Aôndo, se de nen u va yeren ken iyou adua, eren ifer. Kwagh môm hemba Ter ga, Ter Aôndo hemba. Se civir Icighan Ter Yesu, u a yem tar cii. Se sugh ne kpishi sha u ungwan a vese nyian, se sugh anmgbian wese kpaa, Reverend Father Matthew, sha Loho na u Dedoo hen a vese, lu nen se dedoo sha Lahadi u sha.